Kazanan sen olacaksın. Ne mutlu sabredip şükür edene. Ne mutlu hakkı bilip iman edene. Ne mutlu dünyada doğru gidene. Sonunda kazanan sen olacaksın. Bu dünya fanidir, sakın aldanma. Ahireti unutup zevklere dalma. Günahlar tatlıdır, şeytana kanma. Sonunda kazanan sen olacaksın. Namaz, oruç, zekat üstüne farzdır. Mal mülk isteyenin imanı azdır. Amel defterine iyilik yazdır. Sonunda kazanan sen olacaksın. Yetimi, öksüzü, yoksulu koru. Anlayıp bilerek Kur'an'ı oku. Ararsan bulursun en doğru yolu. Sonunda kazanan sen olacaksın.